Nunarpassuit akornatigut aallaruttorluni Hollandimioq arfanniaq naammattoorallarlugu ilisimasortassaminik pisimavoq, taassumalu Hollandimiut puttavai tassungalu Kanungannguaq atitsinnut kisarlutik. Tassa taamanikkut angallatit sukkaatsorsuullutillu tingerlaataannarsorallarmata qularnanngitsumik piffissaalatsisimapput, pitsaanerulaartumik, panernerulaartumik nunaqarfissiussallutik. Aasallu nungujartornerata tungaanut ukiariartugut tassa tamaviaartukasiullutik illuliorsimasut nalunanngillat. Taannalu illorsuat imannak ukiut ingerlaneranni masakkiartorsimatigaaq allaat iigai aasorsuanngorlutik. Masattarsimagaarmat tupernaakkut aattuleraangat allatut ajornartumik isaaria una avannarleq kussiorlugu allaat matu tummarfia savimmik imaluunniit qussaattamik ilanngartorlugu kussiorlutik pisarsimapput tassali masangaarmat. Nalunngilarpullu tassani inoorrassimasut Hans Egedekkormiut atugarliortarsimaqisullu. Saffioqarsimapput assut inummik nuannersumik taaginnaqitigut ullumi. Imaattoq ilaannikkut piumaammeriarluni sakkortusarsimasunnguakkulu. Taannalu saffioq pujortaatinngersimavoq assut, pujortartuusimavoq makkuninnga marraasannguanik qequnnik pujortaaserluni qaqortunnguanik. Saffiorluni immaqa pikkusulluinnalerluni qaqqortarsimavaa tamakkua pujortaatsini teqeqqumullu saffiorfiup teqeqquanut eqqaannarsimallugit. Ukiullu taama amerlatigisut 250 qaangerlugit qaangiummata assanneqarami pujortaateerarpassuit qassiunerput 20 sinneqannguatsiarput nassaarineqarput taassuma saffioq qaqqugai ilaalu katiterneqarsinnaapput aatsaallu Kalaallit Nunaanni niuertoqarfeqartalerneq kolonisationimik taasartagaa qallunaat atulermat pujortaatit taamaattut sumik pisarsimaneraat, qanorlu isikkoqarsimanerat, aatsaat aalajangersumik takuagut tassa siullermeerluta imaattunik pujortaatinik katiterneqarsinnaasunik aseqqukuugaluartunik nassaaratta. Imaluunniit nassaartoqarmat. Akornanniit pujortaat inuup niaqua kuukoriarsuup qaniatigut anillaassimasoq. Tassaasimavoq Europamiuunerput, sumiuunerpulluunniit oqaluttuatoqaanut tunngatillugu assiliartaliaralugu pujortaasiarineqarsimasoq. Imaattoq oqaluttuassartaqarpoq. Aammalu Danmarkimi saqqummersitsisartut tamakkuninnga Naqiterivik Skalkimik atilik tassani atuarneqarsinnaavoq qanoq nassuiartariaqarnersoq taanna pujortaateeraq. Tamaanngaanniit takusinnaavagut Nuup Kangerluata qaqqarsui Kingittorsuaq, Sermitsiaq, Ukkusissaq ilaallu ilanngullugit. Hans Egede soorluuna nalusimassanngikkaa qallunaatsiaat kangerlunni najugaqartarsimasut. Ilisimavarput Hans Egede Kalaallit Nunaanniartoq qallunaatsiaat ujarlugit. Sunami taava pissutigalugu kangerlunnut pulaniarsimanngila aallaqqaataani? Takuat taamanikkut Hans Egedep nalulluinnavippaa qallunaatsiaat sumi najugaqarsimanersut. Naamerluinnaq paatsueqartinngilaa, taannalu Østerbygden massakkut Qaqortumik taasartagarput isumaqartippaa nunatta kangianiit tassa Tunumi. Kingorna angalaarluni qallunaatsiaqarfiit imaattoq tikikkamigit taqqavani tassa ima Vesterbygdeniusoraa tassa Nuuk, Nuup eqqaa ilaa taamanna taasarpaat massakkut Vesterbygden. Taamanikkut ila iluamik ilisimanngilaa kisianni sivisunngitsumik tamaaniikkami immaqa upernaliinnartoq inuit niaaffigalugit imaattoq oqaluunniapajullugit pingaartumik ernini kalaallisut oqallorissimmata oqalutsigalugit erniinnararsuaq paasivaa qallunaatsiaat kangerlummi nunaqarsimasut. Tassa allaaserisaqarpoq Nuup Kangerluani angalaarnermini itinneratigut niusinnarluni Paavunga Amerallammut ituissimavoq, allaaseqangaatsiarporlu qallunaat illuinik takusaminik qallunaatsiaat. Aprilip 16-ianni najukkatsinni aallarpunga. Kangerlummukarlunga Kangitsinniittumut ulloq sinnerlugu Ornittaassamut Ameralimmik taaneqartartumut. Paasiniarlugu kalaallit oqaluttuarisaat naapertorlugit qallunaatsiaatoqqat kristumiuusimasut maani nunami najugaqarsimasut Kangerlummi tassani malunnartorsiffigisinnaassanerlugit. 18-ianni unnukkut illunnguaq inoqanngitsoq tikipparput unnuiffigisariaqarlugulu. Aqaguanilu Kangerlummi ilorparteqqikkatta inukulunnguit ilaat tuperni najugaqartut naammattoorpagut. Illukunik takutippaannga oqarlutillu qallunaatsiaat itsaq tamaani najugaqarsimagaluartut. Misissuataarpakka qallunaatsiaallu malunnaaterpassuinik takusaqarlunga. Tassaaginnanngillat nunaatit kusanartorpassuit Narsallu ivigallit sumi tamaani Kangerluk illugiillugu. Naak ukiorpassuarni inoqarsimanatillu nunaqarfigineqannginnamik arlalippassuartigut orpikkanik naaffigineqarsimagaluarlutik taamaattoq nunamik naggorissaasartunik tamaani inoqarsimagaluarneranik ersersitsisuusut. Kisianni aamma illut aserulersorpassuit takuakka Norgemiut ileqquat malillugu sananeqarsimasut. Tassa Hans Egedep illukuaniippugut maannakkut. Qarmat takusinnaavagut portuussuseqartut, qarmakut portuussuseqartut immaqa halv meter missaani, 50 centimeter missaani, imaluunniit qaangilaarlugit. Taava immaqa oqaaseqarfigilaarsinnaagaluarpati Jensi. Takuat aana illup avannaata tungaani ineerannguaq angivallaanngitsoq. Tassa Hans Egedep eqqarlinilu inaat. Hans Egede inimininngaanniit anillakkaangami uunga talerpiata tungaanut tassa immiorfinni immiaasivinilu imaattoq pequusivik annivigissavaa. Taamani immiaq assorsuaq tassami nuannaraa taamanna oqaatigiinnaraanni uatsinnik allaanerunngilluinnarput assullu, nimaarutaasa ilagaat tamakkua tamaanga nunaseqqaartut Hans Egedekkut ernerilu allallu ullorsiutiminni taasarsimavaat ukioq immiamik qerisooramik avaanngunarnera arlillugu. Tassagooq ukiup issingaarmat immiamut qapussannguartik aseruilluni aseroorpoq. Naalliuutit ilaat. Juulip 30-anni 1723 umiarsuaq Fredericus Quartus nuannaarteqaluta avatitsinnit aggerami aamma ulloq taanna umiarsualivimmut apuulluarpoq Berend Hansen naalagaralugu. Ajoraluaqaarli umiarsuannguaq ingiaqatertik Prins Frederik naalagaralugu Selgin Dahl nunap isuata eqqaani anorersuarsiortillutik takusinnaajunnaarsimagamikku. Guutip saammaakkiliuk umiarsuaq inuttai usiilu ilanngullugit. Berend Hansenimut ilaalluni tikipportaaq palasi atilik Albert Top ikiortissattut qaaqquneqarsimasoq kalaallit kuisimanngitsut allamik isumataartinniarnissaannut. Qanortoq Guutip qutsissumik taanna uangalu nakussatsillisigut siunertamut tamatumunnga iluaqutaasinnaanngortilluta. Ikani massakkut Erfalasulerfiup nalerluinnaaniippoq ineerannguaq meterit marluk inorlugit takissusilik, meterilu sinnilaatsiaannarlugu ima silissuseqarsimasoq, Hans Egede ikiortaasa Topimik kinguliaqutallip inigisimasaa. Taanna Topiuna inuk eqqumiitsuusutummi oqaatigiinnartigu inuiaat allat oqaasiinut ilikkajasupilorujussuusimasoq, ilisimatuutut taaneqarsinnaalluni ilaanerujussuaq, kalaallillu oqaasii allattuaralugit misissuaralugillu ilinniarpai, angusaqarujussuarluni Taamanimmi imaattoq pissusiusut naleqqiullugit naatsorsuutigissagaanni. Ikaniippoq Torpip inaata killingani Hans Egedeikkut innuttaasalu ikummavissuat. Kissarsuuteqarsimapput qarmakkamik. Taakanilu nerisassaat suliarineqartarlutik. Ilami aamma nerisassannguakkului imaattoq assigiinngitsuusimanngeqaat, tassa suaasat immussuillu, suaasallu immussuillu, ilaannikkullu saarulliit panertut, sukkullu tamaana neqitulaartarlutik, eertat, tassa taakku utertaqattaattuarlugit nerisarisimavaat. Tupinnaqaaq kalaallit nerisaanik neriniarpallaarsimanngissusiat, kisiannimi kingorna nalunngilarput neqinik puisit neqaanik saanikuinimmi nassaarfigineqarpoq, kisianni amerlavallaarujussuaq tupinnanngitsumik imaattoq amerlanngitsut. Kisiannili qaqullunnannik pisaqangaatsiartarsimasorsuupput. Tassa eqqumeequtaasa aamma ilaat. Taakkuakua qaqullunnat inuusuttuunerminni Kalaallit Nunaanni Davidstrædemi angalaartartut uffa Afrika kujataani imaattoq erniorfeqaraluarlutik. Tassa tamakkua Hans Egedekkut mamarisimasorsuugaat qaqullunnat. Uani qanittumi imartartarsimassagunarput massakkut, taanna Taseraq soorlu pitsaavallaassanngikkaluartoq imartarfigissallugu. Qanoq taanna nassuiarsinnaaviuk, soorlu atorsinnaanngitsut, kisianni ilisimavarput atorsimagaat? Aa, taamani Hans Egedekkut tamaaniikkallarmata. Atagu uani illumi inuit illu 20 gange 10 meterioqqajanngitsorluunniit inuit 40 sinnilaarlugit tassani ineqarsimapput. Ikanilu innuttaat ineqarsimallutik. Soorunami inuit taama amerlatigisut imeqarfeqanngitsumiinnissartik nuannarinnginnamikku uani imertartarsimapput. Taamanikkullu nuna qatsinnerusimavoq suli kiviartornera, tassami kiviartorusaaraluarluni, kisianni Hans Egede kingornaninngaanniit ullorput tikillugu qularnanngivissumik meteri imaluunniit meteri aappaa avillugu nuna apparpoq. Imaluunniit ima qaffappoq, qanoq taassanerparput. Taamanikkut Hans Egedeqarallarmat Taseq tarajornitsunnguamik piffissaanngilluinnarpoq, massakkulli ulikkaangat ilaannikkut tassa taratsumik akorneqartarpoq. Tarajornialaartuinnanngorsimalluni massakkut. Ima paasivara una nuna taamanikkuninngaanniit isugutanerulersimasoq. Taamaakkaluartoq nalunngilarput aamma taamanikkut assut isugutasimassasut una illu. Ilaana isugutassiortarsimaqaat taakku Hans Egedennguakkulukkut. Tassami aput upernaakkut aakkaangami maanngaanniit tassunga illuinnavianut kuuttarsimavoq. Inga aneriaa kujalleq kussinilerlugu allatut ajornartumik pisarsimapput, tassa upernaleraangat isugutassuaq naqqata ataaninngaanniit tassa qaffakaajuartarsimavoq atugarliorsimannguakkuloqaat. Qanoq kitseqartigaat tassami nalunanngillat kitsertorujuullutillu nuattarlutillu pisimassapput Hans Egedekkormiut. Qanormi taava ilillutit illu kiassarsimavaat? Kiassarsimavaammi tassa sumi tamaani issortarsimallutik aammalu qeqertarpassuit akornanni qissiniarlutik qisussarsiortarsimapput, qissiat assorsuaq atortorisimavaat. Kingornali qanoruna, kingusinnerusuit tamatuma kingornerujussuatigut aatsaat aamarsuit atorneqalerput. Hans Egedep ullorsiutai quppeqarlugit assut soqutiginarpoq ingammik uani tamaaniitilluni. Tassa uani Hans Egedep illukuaniitilluta oqarsinnaavugut Hans Egedep nammineq inaa massakkorpiaq najorlugu. Ullorsiutaalu tassa quppeqarpagut. Ulloq juulip aappaani 1721. Juulip aappaani Pukkitsormiut umiarsuaataat niuerniartoq naammattoorparput. Naalagaata Poorsimaani uatsinnut ikitippaa umiarsualivimmut pitsaasumut ilisimasortaaffeeqqulluta. Umiarsualivimmullu tassunga allorniusat avannamut 64-iata missaanniittumut juulip pingajuanni tikilluarpugut. Grønlandimioq uani kujasinnerulaartumik naammattoorsimavaa, taassumalu Hollandimiup Poorsimaani imaluunniit tassami inuttami ilaat Hans Egedemut atukkiussimavaa, taassuma imaattoq ajoqersuullugit kisartissammagit tamaanga, tassa ilisimasortatut. Kisarput taavalu illuliornissaminnut piareersalerlutik. Tikinniariarluta illuliorfissamik pitsaasumik umiarsualivimmillu isumannaatsumik umiarsuup ukiuisassaanik ujarlilerpugut. Kisianni nunaviup eqqaani taama ittumik nassaarsinnaannginnatta aammalu aasap sivikippallaarnera pissutigalugu umiarsuararlu angerlariartortussaq utaqqeqqissinnaajunnaarmat maani qeqertani avallerni ukiuissittariaqalerpugut. Taavalu juulip qulingiluaanni Jiisusip aqqani illuliulerpugut issunik ujaqqanillu iluatigullu qisulersorlugu. Najugarlu taavarput Neriunnerup umiarsualivia. Ulloq taanna aallarnerfigalugu ullut tamangajaasa kalaallit ornittarpaatigut qisunnik ujaqqanillu illuliassatsinnut atugassani assartorlutik ikiortarluta. Kisianni nioqqutissaranngillat Pukkitsormiut umiarsuaataannit tikinneqaqqammersimagamik. Juulip qulaaluaani 1721 oqaatigaa tassa ullumi illussarput inissarput aallartillugu suliarilerparput. Uaniipporlu Hans Egedep inaata teqeqquani qisuminersuaq ima naqqata toqqavia tassa juulip qulaaluaani 1721-mi ilisaq. Taanna qularisassaanngilluinnarpoq. Aggustip tallimaanni kalaallit 100 missaasa arnartatik meerartatillu ilagalugit najorpaatigut illuliarpullu qimerloorlugu. Ukiiniarnerput assut nangaanartoqartippaat. Isumaqarpugut paasisinniarsarigaatigut umiarsuarmik maanngaanniit aallaannartariaqartugut umiarsualivimmit anillassinnaajunnaarsilluta sikunik mattussaatinnata. Tamaaniilerlutik ullut ilaanni inuppassuit tikiussuussimapput. Inuit nujuartanik Hans Egede taavai arnartatik meeqqatillu ilagalugit takkussuussimasut. Taava Hans Egede oqarfigisimavaa nunaq qimanniaruk naamik, imaattoq. Aniguinavianngilasi tamaani ukiissagussi. Erniinnakanneq sikorsuit takkutillassapput aasiit tassalu allaanavianngilaq tamaani nunasiniarussi ukiup ingerlanerani tamassi perlissaasi. Tassa orsisaarniarlugu tassami pisimavai. Imaattoq nuna qimanniarsiuk. Kisianni eqqarsaatigilaarniartigu Hans Egedep nassarsimavai qitornani sissamat. Aap. Qanormaa ateqarpa? Poulilu, Nielsilu. Pernille. Pernille aamma. Aamma Christine. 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 Meeqqat taakku. Taakkua meeqqat ilagisimavaat. Ullorsiumminilu Hans Egedep oqaluttuaraa taakkugooq inuit nujuartat tassa inuit imaattoq kalaallit eskimuut takugamikkit tamakkua qallunaajaqqat assupilussuaq alutorsarlutik asannittumik nippallutik ima alutorisimagaat tassami aatsaat taamaattunik arnanik imaattut arnamik Europamiusumik meeqqanillu takugamik alutorsarsimapput. Tassuunalu Hans Egedep paasisimavaa inuit taakkua tikitani meeqqanik nuannarisaqaqisut. Nunaminngaanniit miilit marluk missiliorlugit ungasissuseqartugut qaannat tikiussorput unnussuarmullu ingiaqatigaluta umiarsualivimmut pulanissatta tungaanut. Takoqqaarlugit nallinnartorujussuusorinarput Guutip naakkiiligittoq. Arnartagut pingaartumillu meeqqakka mikisut umiarsuarmiittut takummatigik malugisinnaavagut assut tupigusuutigigaat. Pingaartumillu meeqqat nuannaarutigisorujussuullugit. Namminnermi aamma arnartaqarlutillu meerartaqaramik asasorujussuusaminnik. Hans Egedep ullorsiutaanit tusatsiarpagut nunatsinni inunnik naapitseqqaarnerminit Hans Egedep allaatigisai. Malunnarporlu ilisimasassarsiorneq, ajornartorsiutit, iluatsitsinerit, nioqqutissat pisuussutillu pivallaarnagit inuit naapitani soqutiginerusimagai. Allagaaneqarsimasuni oqaatigineqartarpoq Hans Egede ukiuni arlalissuarni nunatsinneereerluni qallunaatsiaat naninissaat ilimagiunnaaramiuk aatsaat kalaallinik soqutiginnilersimasoq nuannarinerlunilu. Tamannali ilumuunngilaq. Aallaqqaataaniilli kalaallit ilakkuminarnerannit inuppalaarnerannillu sunnerneqarsimavoq. Ukiorlu ataaseq qaangiutiinnartoq, tassa 1722 aasakkut, ajoqersuiartortitseqatigiinnut ima nassuiaatinik allagaqarpoq. Kalaallit pissusii inuussutissarsiutaallu allaaserilertorneq ajornanngillak. Nerisassarsiornerinnangajavimmut tunngammata. Inuussutissanillu pissarsiornerminni inuiattut allatulli pikkoritsigalutillu silassoritsigaat. Allaammi ilaatigut uagut qaangersimasorujussuulluta. Inuussutissarsiornermut sakkuutaat uagut sakkuutigisatsinnut naleqqiullugit nikanarnerulluinnarsorinaraluartut. Inuussutissarsiornermit uagutsinnik pikkorinnerujussuupput. Piniartaramikkit uagut isiginnaaginnagassaraluagut imaluunniit piniarsinnaanngisagut. Angallateeqqaminnik puisi amiinik amilinnik ulilluarluni ungersorluarlunilu imermik isaasoqarsinnaajunnaarlugu ataasiuttarissanik sukkalluinnarlutik ingerlalertortarput, anorersuit silaluunniit aarlerigissanagit. Naak isumaqarnaraluartoq anoraasuannguulluunniit kingutissinnaagai. Tassami ilagut ikiniaraluaraangamik erngerlutik kinngusarput. Kalaallit inuupput inuuserissut, pualasuut pillagunartunik avatillit, ilaat angisuut, ilaallu mikisukullaat nerinnartut, tamarmilli nukittuut. Kivitsiniaraangamik assartoraangamilluunniit anginersatsinnik nukittunersatsinnillu inornerunngisaannarput. Arnat aamma kusanartunik ilaqarput, nunatsinni ileqquusartutut asattaraluarunik pinnersartaraluarunillu Europami arnat kusanarnerpaartaanut sanilliunneqarsinnaassagaluarlutik. Eqqarsaatigilerlugu tupinnarluinnarpoq inuiaqatigiinnik nassaassaqarmat inatsiseqanngitsunik, qullersaqanngitsunik, tamanut atortuusussani peqqussuteqanngitsunik. Tamakkoqanngippammi inuiaqatigiit iluamik atasinnaanngikkaluarmata. Tassami kuisimanngitsut manna tikillugu naapittakkat qanorluunniit nikanartigigaluaraangata, taamaattoq inuiaqatigiittut aaqqissuussinermik malittarineqartumik annertunngikkaluartumik nassaassaqarfiupput. Inoqutigiinnarnulluunniit tunngagaluartumik soorlu Afrikami naggueqatigiinni indianeriniluunniit nassaassaasunik. Maani Kalaallit Nunaanni silarsuarmi kisiartaalluinnartumik inuiaqatigiit inatsiseqarnerinik malugisaqarsinnaanngivippugut. Maani inuk alla inoqanni sinnerlugu oqartussaassuseqarani. Kisianni suut tamarmik aqunneqarlutik inuit ileqquini pitsaasunik aaqqissuulluakkanillu. Tamatumuuna inoqatit qaangerneqarluinnarsimallutik. Allaammi inuiaat siuarsarsimasut tamarmik kanngusutsinneqaannarsinnaallutik, ajoraluartumillu aamma kristumiut. Maani inatsiseqanngilaq ilinniarneqartussanik peqqussutaasunillu. Panaqanngilaq pinerluttunut siuasaarutaasunik. Naalanngitsut pillarneqarnissaannut atortussaqanngilaq. Taamaattorli angutaaserniat piiaasut inuillu ajortut nunami tassani najugaqanngillat. Kisianni asanninneq ilumoornerlu, piitaajuinneq ileqqorissuserlu, allaammi qallikkut ileqqorissutsit maani naammalluartunngorsimapput. Aatamip alianartumik ajattugaaneratigut Guutip assingata tarnimi toqusuitsumi qimataanera assigalugu. Taamaattumillu ilumuuissumik taasinnaallutigu kuisimanngitsuusut pisuutitassaanngiviussut. Kalaallit pisariaqartinngilaat pigisatik parnaarsuiffissallugit, kisianni kikkunnulluunniit saqqummiinnartarpaat. Aarleqqutsinngivillugu kimilluunniit attorneqarnissaat imaluunniit inuup allap pianik minnerpaannguamilluunniit tigusisoqarnissaa. Takusassaqanngilluinnarpoq angajoqqaanik sukannersunik oqalullutik unataallutilluunniit meeqqaminnik perorsaasunik. Kisianni inunnguutsimit asanninnerata meeqqat isumaat ajornartorsiutitaqanngivissumik maleruaasunngortittarpaat. Tupinnarluinnarpoq qanoq atsigisumik asaqatigiillutik inooqatigiilluarlutillu inuit taakku imminnut najortigiittut. Takussaasoqanngivilluni arlaannaataluunniit oqaasinnguamik taattumigulluunniit inoqatiminut ajuallatsitsineranik. Kisiannili kiffartuussiumalluinnarlutik imminnut ikioqatigiilluinnarput. Kinaluunniillu nammineq pigisaminut naalagaagaluarluni taamaattoq ajorsaateqartunut tamanut pigisaminik agguaaffiginnittarpoq. Aalisakkamik timmissamilluunniit allamilluunniit pisaqarunik kisianniuna najugaqaqatsitik tamaasa pajuttorlugit. Aallakaatereerparput qulequlaartoq Illuerunnerit. Hans Egedep ullorsiutai qupperarlugit Qeqertami aallakaattassiaq. Aallakaattassiamilu peqataapput Ole Brandt, Niels Henrik Lynge, Jens Rosingillu. Aaqqissuusuurlu Finn Lynge. Taannalu siullermik aallakaatinneqarsimavoq aggustimi 1974. Siulliullugu immaqa oqaluttuaqqaartuugukku eqqumiitsorsiara siulleq. Tassa taamanikkununa aamma tuttunniarnitta nalaani qatsissuarsunniilluta illormut angallataanik tukutuaannguamik taamanikkut tappavaniikkatta. Silammukaliaramik umiatsiaajarnikut silammut ilaasussaaliaramik qimakkaminnga kisimiitillunga taamanikkut qatsissuarsunnut. Sissaminngaanniit qavunga qaleriit tunngarnani Narsarsuarmi kuutunnguani, kuutungaata tungaani tuttuttarlunga. Taamanikkut aavartarlunga taqqavunga. Asulu mulugamik sunaaffa umiaqqamut iluarsaassissulissaminnik suliaqarlutik kitaaniittut. Tappavanngaanniit atornerma ilaanni sinarsutsiaq kangiani innaaqqissumi naqqani qerrualunni allagisaqaliarama asulu aqqusininnguaqarami tappikunga tungaanut. Tappikunga majuarfigigakku nammaga qimariarlugu. Tappikunga majuarlunga aqqusininnguaq atuarlugu. Taakkununnga qerrunut isoqarami. Tikilerlugu assut eqqumigigakku maani tiffasiinnarmi eqalorujussuarni maniaqarani allunaasaq siaarsimallugu ujaqqamiit ujaqqamut. Eqalorujussuit tassa seqinermut alanngillugit maniat panersiat. Ilaanaasaq tigoriarlugu avissiffigalugu tamussaak assut mamaramik. Annertunerusumik kisianni tigutsiviginnginnakkit. Paangeraluarlugu ina taqqamunga isileraluarluni tipinnermik. Tikka sakkortuaramikku assut. qularnanngitsumik inoqarluni suli uumasuvoq. Taamaajormat takanunga Nammaaraq uterfigalugu tikillugu silammut tikeruttoriga Nammaaraq. Tappikanngaanniit nipannapiloorujussuarmik nillerami. Nillertorlu Nammaaraq nammakkiutaarsukasariarlugu qimaallunga aallarama. Qiviaqqinnagulu. Qujanartumik ajortumeeriniarsimannginnami taamak. Asulu kisimiittunga taamanikkut. Aterama tassa kiassuarmi ippullugu ingerlaama taamanikkut. Ullut tulleriit tappikunga kangujaraangama takutittarpoq. Kisianni takkuiga ornikkaluaraangakku soorunami malunnartoqarneq ajorpoq. Arlaannut immaqa qimaariallaqqissimanermi nunasiorni ilikkarsimagunartunnguugamiulluni. Siullermik taanna tassa misiginikuuara. Appassaanik Qeqertalaat naqinneraniilluta Aasimiaq avarluta ukiassakkut. Taamanikkut Qeqertalaakkuariarluta Amitsorsuup tungaanut illuarama. Illuarama sunaaffa kisimiillunga taamanikkut tamaat illuartuullunga. Isumaqarlunga aavaqatima ilaat takoriaraminnga ersisaaleraannga nilliallutik nipaalullutik. Assut qinerlugu timitarserusullugu takuneq sapilerakku. Taamaalluni kingornatunginninngaanniit aasiit nipiliuleriarmat tassanngaannaq qiviariarlugu. Taavaana inuk ilisarnarivilluni pallulersoq nunamut pallortoq. Takoriarakku tungaanut orninniaraluarakku taamanikkut. Naak killittarfeqarama ataatsimik qaangersinnaanngisakka. Qanoq tassa unitsinneqartutut misigalutit? Unitsinneqartutut misigisarpunga soorlumi maannakkut ugguuna sakissakkut assannik ajaperneqartartut. Arlaleriarlunga misilittaraluarpara kisianni ajornarami. Taamaariarmat tunullugu aallarama. Takanunga avannamut kimmut. Avannamut kimmut aallartungalu assut nippakkami. Nipiliulerami taamani. Soqutiginnginnakku. Qanoq nipiliorami nillialluni? Nillialluni tassami. Iluanngitsumik nilliagami nipipalaamik. Soqutiginagu tassa qimarratiinnarnikuugakku takanunga kimmut. Kippangatsiarlunga norraatsuinnaat tallimat pisarigakkit. Asulu kusanarlutik norraatsuinnaagamimmik. Qaarsortamut peruakka taamanikkut ilai nassarsinnaanngisakka attoriarakkit. Amianik avaalaqissanik ujaqqanillu perulluaavillugit. Aqaguani Louis aapparalugu perusaasoraluarama nungussimagami tamarmi. Tammarsimagami. Eqqaanimi tuttoriaratta taama taakkua. Tuttutagut imaallaat nutaajugillugit tikiuppagut. Taakkua malussartarnikka ukiut ataasiinnaanngitsunik akunneqartiterput. Taavalu aamma kingullermik angujaartorfikkoorluta, angujaartorfimmiuna aamma malussalaartaratta kisianni ukiuni siullerni, aasani siullerni aasigaangatta ilaatigut uinngiarpallannerinnaat. Taavalu aamma siusinnerusukkut ukiakkut aavarluta illukkamiaat ilagalugit taakkua angallataanniarluta. Nukattuaqqissuaq tuttutarinikuugatsigu taamanikkut. Nukattuaqqissuugamimi terianniaannarni nikitassaanngilaq atigaa tupitta eqqaaniittoq. Ullaakkut illormat sunaaffa itinngitsugut tammaasimariaramiuk qinerlugu takanani tupitta kitaani ujarassuup tunuanut iluavimmik inissillugu ilisimagamik. Taanna tuttutatta annersaataqatigaa. Ukiut ingerlanerini tassa annertunerusumik malussarfigissanatigut kingullermik aasaq kingulleq malunnartuliornera inunnut qaninniarami assut. Ukiassariartorneranut malunnartumik. Ippassaq manna takugamikku ilama unnukkut taarsilluinnartoq. Inorala takuneqarlugu tupittap kangiata tungaaniittoq. Uortuaqqami tungaanut eqqaamami taamanikkut inerterakkit. Inuummat taamaalioqqunagit. Ullaakkut iteriarama silagissorujorujussuaq ukiassakkummi alianaattaleruttoq qaamanersuaq qaffalaalaarluni suli tarrajulluni tamanna najugaq. Alianaasseruttoruttortoq. Tuperpoq qimangaatsiarlugu quieriarlunga qissigisaqalerama panngorluni taava ungasigunnaaraanni assut pissangaarnerama taamanikkut isikkuttorujussuugatta imminut. Kisianni annertunerusumik qanoq iliorianngilagut. Immitsinnut isikkulluinnavippugut. Pisseriaannaagunarami tunginnut nuna ajaperlugu. Tunginnut pississappara uanga tunummut pississamaarlunga. Isikkuttuaraluaratta aalariarnianngimmat tunukkakka tupermullu iserlunga. Tupermut iserama assut naalaarulukkaluarama qanoq iliussanasugalugu. Kisianni qimagussimagami taamanikkut. Qanoq isikkoqarpa? Tassa tarrajukkami aammalu orpigarsuit umerluusat taakkua taalutarigamigit. Iluamik aalajangiussivinngilara isikkuanik. Umeqarnerani malunnartoq. Tarrajunnermut taamani. Iluamik malussaq aalajangiutaqanngilanga isikkuanik tassa. Ullorulersoq. Taamanikkut aavaqatiga uanga oqarfigeriarlugu. Aterniarta uagut tuttutagut nammaqaat. Qulingiluaarluta. Utertagassatsinnik nammaassioriarlugit, siulliit siuteriarlugit, illua aallartorneq taamanikkut takugakku aavarlugu. Uteqqilluta utertagassatsinnik aalleqqinnitsinni tikissimagami assut nikallungalu. Sunaaffa toqqit qimalaarlugit kangujalaarluni tappikunga. Ujarassuup killinganinngaanniit pissilluni qimarrasersoq takusimallugu. Assut tupaffigisimagamiuk taamanikkut. Oqilaasuuarsupiloorujussuuniarpa. Imatut taasarialinnik annertunerusumik tassa misigisaqarfiginikuunngilara nammineerlunga. Taakkua eqqumiitsutut taasinnaasakka. Ukiuni arlalissuanngortuni tappavani Kangerlussuarmi nunasiortarnini taakkua nammattugarinikuuakka. Nipilersoqqilaarlarta. Aamma taamatut nunatsinni maaniittarninni qujanartumik nammattoorsassagussi. Soorunami tassa nammattoorsiorpugut. Siullermik uanga nammineerlunga kingorna eqqarsaatigilerakkit nuannarisarsimavara tamakku tuttunut ersitusimassusaa taamanikkut. Meeraagallarama. Meeraagallarama. Tassa takornarniarama ningaarsuarmi tuttu nangunniarlugu. Aqup tassa pissatani quuortuaqqami nanginniarlugu. Aarimmi malilerpaatigut uffa aqupisoq. Kaavillugu arpaliunnikuugatta. Aallaanni imaqarmat. Immaqa uloriagisimallugu. Kingumut qiviarluni uumangaavilaartaraluarpoq. Tassa arpalersoq aallartorlugu malittarakku taanna nanginniagaa kaavillutigu arpaliutilaaluaqigatta taamani. Illit quilertagajukka taanna? Quilertagajukka. Aamma taamanikkut norraq tigutinniaraluarpaat uannut. Tuttup amiani ulillunga qarlortaqullunga. Naamimmi norramma taamarsuaqatitutigisumik nipeqassangatinginnakku. Paanngorlunga aallarpunga tungaanut. tuttutut qarlortuusaartaqummagu qarlortuusaartartoq. Tunginnut aallarami aammalumi mikisukasaagama taamanikkut paarngorlungalu. Tunginnut aallarami qarloriartaatigaluni assut qatituumik niukkaarujussuugamilumi ornileraanga. Tassa allatut ajornaqimmat amera peeriallaatigalugu tataminnikuugama taamanikkut. Amik pigigit. Amera piiutigalugu tatamikkama ilama tungaanut. Tassa taamanikkut aamma nukappiararujussuanngorlutami illoralu aallaaseqartitaaneq ajoratta. Taamaalluni qamaninnguit asiat sinaatigut tuttut marluk ikaartut. Tatsikkut ikaartut nalullutik. Ippiartannguut sinarsuanut periarlutik isumaqatigiippugut. Immaqa milorutsigit marluupput. Tassa milluutissatsinnik ujaqqamik tigusilluta qamalerpagut. Asulumi atorpiannguatsigut tulariarluta majuarput. Immaqa taama tamatta ilimasussimagunannginnatta. Ippiup sinarsuatigut niaqorujorujussuit tassanngaannaq nuiniariarput. Miloriarnissaat eqqaanngilagulluunniit qimaalluta aallaratta. Tunuinnarlugit taavali. Aatsaat takulluta ungasianngoriarluta miloriaarsukkaluarput. Qassinik ukioqartut aallaaseqartitaasalerpit? Tassa appagumut apersortittussaallunga angajullersatta qoortuara arfinilinnik immersartut atornikuuara taamanikkut. Tassa tigummiaqattagiinnavillugu annerusumik. Appaguani apersortikkama ataatsimik immersartunnguaq qoortuara tunissutisiarigakku. Taanna ukiualupparujussuit aallaasigalugu avariartarpoq. Aamma umimmaat piniartarpisi? Taamanikkut tassa 60-ikkut qiteqqunneranni umimmaat Angujaartorfiup Nunaanni amerliartoqqaalerput tappikanani ilerpasinnerulaamik. Umimmannik takoqqaarnerput taamanikkut aasilluta Justukkut nunaqqatigalugit aaseqatigalugit Ujarassuaqqami. Umimmaat tassa.